Juunip naalernerani aasarisseruttornerani kangerlummut pulavugut aasaanneranut ilisarnaataasut misissuataarniarlugit. Ameralimmi tuperluup timaanut ingerlatinnata sissap eqqaanit aallartissaagut. Tuperluk qangali nererneqartarsimavoq illukoqarluni ilivitoqaqarlunilu. Nuna qorsunngorsimavoq imarli kuuit pissutigalugit isortuulluni. Tikeqqaarnitsinni allaaqqissorujussuugaluartoq qiianarluni avannertuarpoq. Nuissat akornisigut seqernup seqersimasai kajuminnartaraat. Aaffarmiippugummi. Maluginiarparput nunap ilarujussua suli qarsungasoq. Ingammik qutsinnerusoq. Tamakku kingorna tikissavagut qutsinnerusumut periarutta. Suleqaterput assiliisoq oqimaaloqutsersinnarluni atortorissaarutini atorluarlugit immap iluanik assiliinialerpoq. Qanormi ittuunersoq paaserisoqigatsigu. Kisianni imaq isoqimmat qanoq assilissanut sunniuteqarumaarnersoq pissangatigaarput. Soorunami Rasmus Olsvigip isigisai uagut isigisinnaanngikkaluarpagut, kisianni tassa tininnerani iluamik isigilluarnerusinnaaniassagamiuk avalalluni assilisai isiginnaarpagut, ungasianit nuillatsiaraluarpata ammassat ingerlaartut. Kisianni tupinnaqaaq immaqa naqqani sarfangaatsiaqisumi uumasut aalajangersimasut amerlalluinnassusiit, tassa søstjerner, kalaallisut taasorinarpugut nappersuut, qalipaataat assigiinngiiaartut amerlasoorparujorujussuupput. Aamma angissutsit assigiinngiiaarlutik. Soorunami aamma uillut tamaani nerineqartarsimaqaat, nerpersuummik tamakkuninnga aamma nerisaqartuupput. Kisianni immap ikiaata qanoq sorujoqartiginera aamma maluginialaariartigu. Soorunami imaanngilaq mingutsinneqarsimagami, kisianni uumassuseqarnerup nammineq pilersitai assigiinngitsorpassuit allaat piaraat mannii allallu. Taamaalillutik suppatut ilillutik takuneqarsinnaasut uumassuseqarnermut tunngaviupput. Sunamita pillugu tamakku nerpersuut taama amerlatigippat? Tassa eqqarsaatigisariaqarparput aamma tamatuma siuninnguatsigut ammassappassuaqarsimavoq, ammassaallu amerlanerit toqorarlutik kiviinnartarput. Tamakkulu aamma nerpersuut mamaasarilluinnassavaat. Immaqa naassuit assigiinngitsut ateqartinngisagut aamma takussaapput. Kiisalu aamma uumasut allat soorlu erniinnaq saqqummissaaq iluamik erseqqinngikkaluarluni, tassa inalualinnik pisartakkagut, søpølser, aamma tamakku qaqutigoraluarlutik maani saqqummitsiartarput. Aamma eqqaamassavarput oqaatigatsigu aallaqqaataani imaq isortuinnaasoq, tassa kuummit marraasaq siltimik taaneqartartoq qallunaatut taamaalilluni akuliussimavoq, tamannalu pissutigalugu ungasinngaatsiartumut isigisoqarsinnaanngilaq, aajuna inalualissuaq nuillatsiaraluarpoq. Sulluitsut allallu aamma takussaallutik ikkannerumaartumik tamakku akuttunerupput. Makku equutit allallu nalunngisagut amerlanerullutik tamaani. Uillut angivallaanngitsut aammalu anngajaat nerineqarsimasut ammaannartut amerlaqaat. Qularnanngitsumik tassa nerpersoorpassuit ingerlaartut tamaani nerisarsimasaat taamaalillutik toqungasut takuneqarsinnaanngorput. Ammassannik amerlasuunik assilisaqartussaagatta una ataasinnguaq takupallalaarallartigu. Tassa aamma nukillaalertut isikkoqarpoq aammalu anguuttai ilanngartersimallutik. Peqqippasippallaanngilaq, taama oqarutta immaqa ajunnginneruvoq. Taamaalilluta tassa iluatigut tuperluup avataatungaa isiginnaallatsiarparput. Naasut allat nunaqaat naasartut samminerussagatsigit. Alutornaqaalli qanorli ersarinnerusumi assiliilluni takuagassat aamma alutornartigissagaluarpat. Sissamut qaqigaanni immamiit takusassatuaasut tassa sissap killingatsigoortut ammassappassuit. Naak siusinnerusukkut amerlanipilussuusimagunaraluarlutik maanna toqorarlutik nerineqarlutillu ikileriarsimasut. Tamassa ilaatigut toqunngujoortut ingammik uukkanit kanassunillu mamarsaatigineqartarnguatsiaqaat. Taamatuttaaq aamma eqaluit sinersisut ilaannikkooriarlutik malersuisut takuneqarsinnaasarput. Sineqattaasiakkullu. Tuperluk qimatsinnagu sissami naasut misissulaariartigit. Ivigarsuit akornanni naasut kitaani naasanngitsut kuanniusanik taaneqartartut amerlalluinnarput. Pilutaat kuannikkut pilutaannut eqqaanarluinnarput. Qallunaatut taakku ateqarput logstilk. Oqaatigineqarpoq tamakku Europap avannaani sissaniit pagunngaatsiarsuarnaasartut imaatigut nunatsinnut tikinnikuusimapput. Kitaani 65 grader 44 tungaanut kangerlunni naasarlutik, tassa Maniitsup eqqaaninngaanniit kujammut. Maluunnialaariarsiuk sissap ujarai nimeruartuusut. Tikiinnavillutalu maluginiarpara orpikkat sikkerneqarrateqisut qanoq assiginngiiaartigisut. Orpikkat siit immikkut arnaviartaqarlutillu angutiviartaqarput. Aaku angutivissat aappalungusersunik kaavequtillit. Ajoraluartumik anorlernera pissutigalugu pakkalussat niviukkallu pujoralatserisartut takussaanngillat. Uani angutivissap pujoralaasivii kanaartannguilu ammalortut sungaartut erseqqeqaat. Juunip naalernerani paarnaqutit paarnarsaqalersimapput. Upernaalli panersimaneranit kajornarsarasaaqalutik. Paarnaqutit saniatigut tamaani qajaasat mikinerit sikkeralersimasut amerlalluinnarput. Ujaqqat nimeruartut, ujaqqat qalipaannit aappalaartunit naaffigineqartut siit qorsooqqinnerunut tulluarluinnarput. Tassani siit arnavissat oqquiffissarsimapput. Ameralissuup qinnguatungaata silammut isikkiviani umerluusat siulliit sikkeqarsimapput. Taakkumi anorlerajuumi panertumilu takornartaanngillat. Malugeriarsigit qaqqat suli qanoq aputeqartigisut. Umerluusat sikkersui qanilligaanni qanoq seqernup qinnguaannik katersinissamut piukkunnarsagaatigisut takuneqarsinnaavoq. Qeqqaniittut kinguaassiutai qinngornernit pilutaannit kipungasumik utertinneqartunit kissassimatinneqassapput. Takusat alutornartut ilagaat ippernarsuaq Stankelben mannilioruttulersoq. Eqqummi nuuatigut inngigissukkut manninnik aniatitsilluni issuatsiaat panertut akornannut inissitsiniartoq. Qanoq angitiginera takutinniarlugu attulaassavara. Naasului. Kaakkussai. Ulannerusat assigiinngitsut maani marluupput. Aana qallunaatut ulannerusamik ikumaartutut isikkulimmik taaneqartartoq. Aqqa tulluavippoq. Aappalungusersunik sungaartunillu qalipaateqarami. Eqqaarannguani naalersimavoq Laplandip ulannerusaanik taaguuteqartinneqartoq. Allali killinganiittoq qaqortunik sungaangajattunik sikkerneqalereersimavoq. Naasut taamaattut sorlammikkut nerisassaminnik naasut allat sorlaannit milluasarput, naak aamma namminneq nerisassarsiorsinnaagaluarlutik. Qullariartuaartilluta naasut sivinganermi alanngortaanerusumi naasartut takusalerpagut. Taakkunani pinnernarpaat ilagaat kujataani qaqutigooqisut issutinik taaguuteqartut. Taakku kangerluit qinnguini nunallu timaani taamaallaat maani naasinnaapput. Qutsingaatsiartoq tikileraluarlugu maanna sissamut uterallassaagut. Tassa Tuperluup akianut maanna takusinnaalikkatsinnut ingerlassagatta. Taakani kuunnguaqarpoq, taassumalu killingatigut timmut ingerlajartuassaagut. Kangerluup qinnguiaannikkatta soorunami orpikkat ivikkallu naasunit amerlanerpaajuassapput. Isugutattumili naasartut siullermik sammissavagut. Erngup qalipaataatigut takuneqarsinnaavoq naasut tassa issup isseranit isortinneqarsimasoq. Orpikkat taariikkatta saniatigut sissap qulinnguani orpikkat allat tassa pallerit kangerlunnut aamma ilisarnaataaqisut naasimapput. Naatsiiassannguit tatsit naqqaniittut najoqqutaralugit ukiut 4000-it matuma siornatigut Nuup Kangerluini naasalersimapput. Ivittuut eqqaani kuuit killingini naagajunnerusinnarlutik maani isugutasuni allani siit akornanni naasarput. Avannamut killeqarfimminni Kangaamiut eqqaani Kangerlussuatsiami panertumi allaat naasarlutik. Ingerlaffissatta aallartinnerani orpikkat pukkitsut naalagaapput. Torsulluinnartumik naasimallutik suli pallernut ajugaasimaarlutik. Orpikkat amerlanerutillugit anorleraluartumiluunniit nunap qaava oqquusoq naasunit naaffiumineqartaqaaq. Aamma tamaani isugutasumi qajaasat assigiinngitsut marluk naalluartaqaat. Nunalu alianaatsorsuaq naggoreqisoq naak anorleraluartoq oqquusunik issiaarfissanik ulikkaarpoq. Uagut sioqqulluta taama eqqarsartoqarsimanera uppernersaatissaqartipparput ajoraluartumik. Angallatip orsussai nungumma tamaanga sissap qulingaatsiaanut igiinnarneqarsimapput. Taamaalinerani immikkut alutornassusillit pupiit ilagaat qallunaat arsamik pujoralaasumik taasagaat juunip naalernerani mamarsisartoq ulorianaateqanngitsoq palleqarfinni takussaagajuttoq. Pallerit nutaaliortut pilutaat seqernup nalaani naleqanngillat. Ukulu tipigik. Maani oqquunerusumi ulannerusat takinerupput. Tamaani aamma orsuaasat naasimaqisut sorlaannit nerisassanik millualluarsinnaagamik. Qajaasat sikkernissaminnut piariivissimapput. Aamma taakku pakkalussanut niviugaasanullu nerisassaqartitsilluassagamik. Aarit sikkeraannaleqaat. Uku tassaapput qajaasat annerit, immikkut Kalaallit Nunaata qajaasaanik taaneqartartut. Taakku uani takusinnaavasi tallimaannarnik sikkernermi ataatsimi pujoralatseruteqartut, tassa qanillillugit isigigutsigit qorsuup avataani qaqortut takisuut. Uuma sikkersussai aatsaat naalersimapput. Qajaasat annerit ilisarnaatigaat silinnerusunik pilutaqaramik.